Lero pa Nyasa Voice Box tafuna tikudziwitseni kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino la Malawi a Profesa Arthur Peter Mutharika agwiritsa ntchito mphamvu zimene adapatsidwa pa section 94 subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi kuti ayike anthu awa olemekezeka a Rosa Fachi Mbilidzi omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Mangochi Central asankhidwa kukhala nduna yoona zaulimi, ulimi wothirira komanso chitukuko cha madzi zija pa Chingerezi imene kuti Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development. Amene simukudziwa mayi Rosa Fachi Mbilidzi adagwira ntchito mboma ngati wachiwiri kwa mkulu wa bungwe lija lotolera misonkho kuno kwathu Malawi la Malawi Revenue Authority MRA. Pa namba 2 pali olemekezeka bambo George Partridge, iwowa asankhidwa kukhala nduna ya zamafakitale, malonda komanso zokopa alendo pa Chingerezi tikunena kuti Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism. Bambo George Partridge ndi munthu wamkulu kuno Malawi amene ndithu ndi kadaulo pa nkhani ya malonda, agwirapo ntchito ku makampani osiyanasiyana monga National Bank komanso akhalaponso mabodi osiyanasiyana amakampani kuno ku Malawi monga Sunbet Tourism Limited. Ndi zimenezo chikala chimene chasainidwa ndi achama chita kuti Dr. Justin Adak K. Saidi omwe ndi mlembi wamkulu wa boma la Malawi, ndipo ntchito zimenezi akuti anthu amenewa ayamba kugwira ntchito ngati nduna with immediate effect. Munkhani zina boma la Malawi kapena kuti president a dziko lino ayimitsa ntchito akuluakulu ena amakampani aboma. Anthu amenewa ndi bambo George Kasakula omwe anali mkulu wa bungwe lija la Malawi Broadcasting Corporation MBC amene ndithu ayimitsidwa ntchito yawo ngati mkulu wa bungwe limeneli, komanso a Daud Suleiman omwe anali bwanamkubwa wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, iwanso ayimitsidwa ntchito ngati bwanamkubwa kumeneko. Ndipo omalizira ndi bambo Hafrem Jetseni omwe anali bwanamkubwa wa bungwe lija la National Economic Empowerment Fund NEF. Ndipo zimenezi akuti zachitika pa 17 October 2025, ndipo zifukwa zimene akuluakulu amenewa ayimitsidwa ntchito padakali pano sizikudziwika. Nkhani ndi imene ya Malawi manduna ena awiri asankhidwa komanso akuluakulu ena aboma ayimitsidwa ntchito. Mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.